Terima kasih Anda masih di Dokter Rose Indonesia. Nah, di segmen terakhir ini saya akan memberikan oleh-oleh tidak hanya untuk Anda yang di rumah, tapi juga untuk penonton saya di studio, dan khususnya untuk bintang tamu cantik saya, yaitu Ari Kirana. Terima kasih, Ari Dok. Kirana, di luar ini sekarang lagi musim penghujan. Hati-hati, kamu bisa terkena resiko batuk, pilek, dan flu. Saya nggak mau kecantikan kamu sirna gara-gara kan kamu... Pasti, Dok. Saya pun juga tidak mau seperti itu. Ya, nah kita lihat dulu beritanya nih. Sekarang banyak sekali ya bahwa di provinsi Indonesia ya lagi musim hujan, penyebaran virus flu, batuk, pilek tidak hanya menyerang orang dewasa tapi juga anak-anak. Oh, berita-berita yang tentunya, cukup mutakhir ya. Iya, dan ini tentunya akan menurunkan produktivitas terutama Anda yang bekerja. Iya, Anda setuju. tidak mau seperti itu, saya akan memberikan tips buat Anda bagaimana mencegah agar tidak terkena pilek, batuk, dan flu. Tapi saya pengen Ari pakai dulu kain hitam ini. Iya. Nah, Terus? Pemirsa yang di rumah pengen tahu, Ari pengen tahu bagaimana virus itu bisa menyebar ya ke tubuh Anda yang sehat, akhirnya Anda ikut tertular. Contohnya adalah ya Ria, kadang-kadang kita nggak tahu, anggap ini temannya Ari, kemudian Ari ngobrol, ini patung ini seseorang yang lagi mengidap virus flu atau batuk atau pilek. Lagi ngobrol-ngobrol nih lagi kan? ngobrol, biasalah akrab, anggaplah klien ya. Apa kabar? Kok udah lama sih nggak telepon-teleponan? Baik. Oh, itu rambut kenapa? Kenapa kok kayak... kenapa ya? Kok kayak terbata-bata gitu nggak bisa ngomong? Jadi berarti ini semua isinya virus dong, Dok? Iya. Virusnya wangi tapi ya. Nah, itu dia. Makasih Arya. Sama-sama ya. Nah, oke. Untuk mencegah penyebaran dari virus flu, ya misalnya Anda adalah penderita, supaya meminimalkan untuk menyebar ke orang lain, ada beberapa tips buat Anda, ya. Satu, pertama adalah senantiasa untuk mencuci tangan. Itu penting sekali, cuci tangan. Kemudian jangan cuci tangan cuma sebentar, ya minimal 20 detik. 20 detik bagaimanapun ya, tangan ini adalah sumber penularan, sumber pencemaran ke orang lain. Seperti tadi, misalkan patung itu adalah penderita, ya, kemudian dia batuk, kemudian bisa aja cairannya tadi, yang putih-putih tadi, nempel di tangan, kemudian, halo Ari, apa kabar? Kemudian Ari dengan senangnya, iya, gitu. Langsung haciu Nah, gitu ya. bisa aja virus itu menular ke Ari. Kemudian yang kedua, bagi Anda yang sedang bekerja di kantor, ini salah satu contohnya, bagaimana saat Anda bekerja kemudian Anda bersin, bisa aja virus itu menempel di beberapa peralatan, namun tiba-tiba peralatan itu digunakan oleh teman. Kemudian menggunakan mengetik lagi keyboardnya atau apa, kemudian menyentuh beberapa bagian, misalnya mulut atau hidung, ikut tertular. Kadang hal-hal penularan ini sering tidak disadari. Jadi solusinya adalah, ya, jika Anda punya alkohol, ya, mungkin Anda dengan menggunakan kain lap, ya, bersihkan keyboardnya. Oh, berarti gadget kita juga, handphone juga bisa dong? Sebaiknya seperti itu. Yang terakhir adalah masalah tisu. Tisu ini kenapa maksudnya adalah, tadi kan setiap orang batuk, orang yang pilek atau flu sebaiknya ditutup hidungnya. Contohin. Itu tadi, jadi senantiasalah untuk menutup mulut, hidung dengan menggunakan tisu untuk meminimalkan penyebaran ke orang lain. Kemudian yang terakhir adalah, ya, tangan juga perhatikan tetap bersih, jangan selalu menyentuh mulut, hidung atau anggota lain dengan menggunakan tangan Anda jika Anda tidak yakin kebersihan dari tangan Anda tersebut. Itu tadi beberapa tips buat Anda untuk mencegah penyebaran atau meminimalkan risiko terjangkit penyakit virus yang menyebabkan batuk, pilek, dan flu tersebut. Terima kasih buat tamu cantik saya, Ari Kirana. Terima kasih dokter, kita mau main-main. Iya. Sudah bersih tangannya dari lap. Iya. Temukan sehat sesungguhnya di Dokter Rose Indonesia setiap Sabtu dan Minggu. Salam sehat dari saya, Dr. Rian Tamrin. Selamat sore.